ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikuanang, umay kuman isubli jay ginatang ni Badong kong asay. Apay? Expired mo ten. Anya ka mo ten, Mare. Tagla ko ka iti expired nga asay. Sika man pa'y ti kaunaan ang nagreklamo, nga expired tilakok nga asain. Talagamot nga expired down. Kita man. Daytan na expired ang nabayag daytan. Kasano nga ibagam nga expired? Saanon an apgad? Anya? Sukataman dayta. Sukatak dayto, ikat nakagudwa mo taon. Ta pinagasin mi jay kagudwa, kat idiramanan may, awan mo ramraman na. Sayo ibaga nga expired, itata nakagudwa yaon. Sukatam kide iti may sakilo nga asukar. Nayunay mo daytan. Sukatam no di mo kayat nga iwaras tao, ngaglaklako ka iti expired. Ha? Naa. Maperdi tinagan mo kas kagawad, kan mapukawan ka pa iti customer, maray. Naa. Binot-boteng ko ani Marikuanang. Iso asinukatan na adagos iti may sa kilo nga asukar dyan sublik nga asayn. Ay na, naglaing ka talaga, tuya. Di na amaw, nakagarapon gayam dyan kagudwa nga asayn. Di nakalibrita pa iti asukar. At dapat asintan. Siyempre, kastala ang ti dumiskartay ba dong? Malag, timpla ka nga ruday, niti kapita. Sige, mabit lang. Samita maun, damot asukar ta. Malas ka no ti agpanimay, kagawad. Kasano ajak agpanimid, kat nalugi ak manan. Ha? Apay? Anya tinakalugyam? Ni Marituyang, expired ka no, di ginatang nangasin. Iso nga imay na pinasukatan iti asukar. Anya? Expired nga assign? Oy, awan mo ti amok nga ag-expire nga assign. Sino kataklatan, tapno awanan ti Rirey. Kunana nga min apirjan na kano tinagan ka. Ay, imay nakamanin winanto 3 ah. Dahita nga ron ti pampanunutag. Dimla ko masinuksukatanan. Mayam nga agsaw-saaw. Bayak man langan. Marwa mano kasta. Awan la siguro asukar da. Kasta nga ta? Wan kagawad. Patsyeng na. Nay, agpilpili kamot iti tinapay alakok. Ang mga no umay muntumanan isublen. Anya ka mutin, Maray. Mabainak mo ta. Kasla di asin ngayon sublim akagkagudwan. Kayat mo agumata nga kun no saan. Kat gumatang ka na. Amukmut kit nga awan pa'y buwi na manong. Kasano nga mom? Tantanawan na ka de, di tabalayaw. Amuklatan, tasaan pa'y anak sayan dagitalakom. Agbuena maano ka nga rudan. Dua asupot at tinapay tigatangag. Sagay sa kamay kinebadong kao. Nasayat no kasta, Maray. Kabarbaro dagita tinapay alakok kat. Kaidil-deliver dalaang itay. Good. Kukwak dayto adda palaman na. Kukwamit ni Badong dayto awan palaman na. Aw, manuamain, Maray. Ay, sana naimas na ito ginatang mo at tinapay, tuya. Kasano ako namasaan ang naimas, kat nakagudwa mon ang nakagatan. Yung kay sublay, iyan nagkatangam. Isoblik manay. Way, ibaga man na pirday. Kano may bibos mo? Sukatanday ta ni Marikuanang. Ay, mabain ako. Si kanti mapan mangisublay no kaya mo. Yung kakidin, unay ka na ya. Nagdadakkel takagat mo. Kung dandanin maibos, ipasukat mo kita. Marikuanang, di kalilignusan akagawat dito'y kabildatan. Ay, puno ka di day taki no nam, kabadong. Puno maray, aglalo no umiisim ka. Ay na, kaskalatin ijer maray. Di nakman ang awan iti kasta. Huwin gayam, kagapgapo ni Marituyang dito tersinak itay. Imay matang iti tinapay. Way, namok maray. Kinan nyo ka din di tinapay. Pinapudno na, isuday ta, ti umay ko isublay. Anya! Umisam ka di maray.
Ano saan ka lumaan? Umay mo man ni sublain. Ne, itak lang amang isubli Naperdi nga min dayto tinapay, Maray. Ay, sa anak ang mamatay. Kabarbarula dagita tinapay. Kaya't mo ang makita ti pamanagnag, Maray. Kauwan, kasapulan nga ipakita yung kanyak. Jay pamanagnag. Dayta ti pamanagnag, Maray. Umay mo isublay, dayta nagbasitan anat da. Idi kinagat ko na minsan. Jak nadlaw ang naperdi gaya main. Idi may kadwa. Jak lata nadlaw. Idi may katlaw. Ijayain. Nadlaw ko na naperdi gaya. Ay, sa anak ang mamati iti daytay bagbagam. Payasan mo apat yan, Maray. Kano naglawag nga dabuot na. Awan ti makitak abuot na. Kaya't mo asawain, saan mo asukatan? Apay kumaasukat akat danda ni maibusan. Saan mo gaya makayat asukatan, Apay, papanam, Nakagreklamaw. Mabalinaya ti kastamay. naa. Napirdi ti tinapay ala ko ni kagawad kunam. Wan pare, naperdi talaga. Anya nga iti kayat mau. Ipasukat mau. Wan ko pare, ta naperdi may. Unang dandan ni maibus maon. Naperdi nga rod pare. Siyak ka diti patyam. Kaslasaan mo't anapirdi iti panagkunak. Ape asurwan na, kit kabisadok ti naperdi, kin saan at tinapay. Saanin akayat asukatan ni kagawad kuan hang dayta. Ay, sana mabalin na pare. No iday. Linukatam ko ma, kat nakita nga dabuot na. Ingka kumain sukatan na. Saan ko nga rod mo't anakitan pare? Ang kinit tabak. Ang nagbuot gayam. Anda kinitab mo, dandan ni pay maibusan. Unya rod. Ay, una yan. Kanya makunam ngay pare. Kwa. Ang dua ka pare. Ha? Kaya mo asawan, ayaw ng pailaang may ni Marikwanan. Gaputa kagawad mo. Naa. Ay tapno awan ng ti adu arire. Yawat mo kanyak titinapay. At to'y pare. Kahit ananum ngay. Kan nag-akasto. Ninay. Ninalngal mo mutin pare. Hapa ngay. Awanan na, ti basukat kaw. Saan kan nga panagisukat? Ikan kalangan iti kwarta nga igatang mo. Iti kaslapungan at tinapay. Anya. Kasta ati kapitan. Na. Nanakam. Naanaws. Kin manangasay. Talaga? Agpaisuan na nakamakin na anusak. Ay, uwin paray. Bili baking ka. Oh! Amom nga urnosay. Dagiti rumso ariray dito barangay mo. Na. Mala. Yawat mo nga rutan. Yung kwarta nga igatang kaw. Iti tinapay. Tama pa na kaun paray. Nakagatang ka, iti baro at tinapay. Why? Inikanap ni pare inteng iti kwarta. Nagswerte ka matang. Ay, kauna. Iso nga no da sumarunong ay pasukat mo. Mapan ka pa'y nga umuna kani pare inteng. Nagsingputan ni Kapitan Nukasta. Una. Nan, ramanakman nga rod, day taginatang mo at tinapay. Ay, sana mabalay. No kaya't mau, mapan mo mo't isukat day taginatang mau. Isukat ka, o katinan ka. Marimilyang, nanggatangam day tapaldam analabaga. Apay, di mo pa'y amaw nga aglaklako ni Marikwanag iti ukay-ukay. Ijay mo aginatang? Wun maray, adaw tinagpipintas alako na. Jak nakita. Ay kat mapan ka, takaluklok at nagitilako na ita. Kastaya. Wun, ingkan, tama nga numaunaan na kati sa balay. Kukok day to'y apalda, gatangak day tao. Ay, umay mon bayadan marituyang, tapno saan da ka nga unaan ti sa bale. Ay, maray, narigatan. Adamot kasta apalda ni Marimilyang, ngam nalabaga. Ay siya ngay maray. Anya akulur day to'y napilay. Dayta kulor yellow. Ayun, gayam. Katgaputa kulor yellow, nangingina. Apay ngay mo't anangingina. Ka kulor yellow nga raw. No ngay kulor na labaga ti alaan. Awanan ti kulor na labaga. Mala, ibagam nga rod numanaw, tabayada ko, uray nangina. Anya ti makunam ba daw?
Bagay ko kadimo lang dato'y kolor yelo apalda. Nangalam iti dayta. Ginatang kaw di tatirsina ni Marikwanang. Ay, Bagay ko niya. ay uwanin na. Bagay mo. Anya pa yung ngay, ti may baga. Usarag daytoy no agpaili Hangam niya, kita tamang ano alain na iti karuba tayo, nga galalay iti kumkumpurmay. Ay, wala niya. Mumutin na kita, karuba ta. No, da maibilang a kursunada da, alain dalatan. Sapay nangina ti pinanggatang ko ditoy. Kat ikama, iti pakabigbigan na. Ay, wag. Anya nga tano suratak jay gayadan na. Anya nga, iti surat mo. Tuyang labadong. Anya, paldam day ta, apay nga iraman mo nga, tinagan ka. Mala, jay lang arudnagan ko no di mo kayat ti mairaman. Isurat ko dito iti tuyang kaborlisan. May mayat pa'y. Kadadakkelag tapno sa anda atakawan. Ay na, wow, Marikwanang. Ah? Nagpintas mo tanday ta suot mo abistida. Bagay kan ka. Nakita iti karton, Mare. Isu nga inalakon Imbag lang nga damat gunggunak nga aglaklakaw. Adapay ka di kasta, Maray. Apay, kayat mo? Ay, tayo agpadpadat ako ma. Adda, Mare. Gatangam nga ruda na, di may isa. Ay na, ibaglakit na yung tada kapadpada na, Maray. Wan, addan pagpadpadaan ta. Inton bigat, no agpaili ta, isuot ta daytoy abistida. Adda amok nga umapal. Bayam nga umapal ni Marituyang. Sana balay, tadamat nagatang na apalda. Bagay na kaday. Diyak pa'y nakita nga insuot na, Maray. Damari milyang kan Marikwanang samo dagiti agururay itilugan iti paradaan. Way, isuda, apay aya. Nakabistida dan samag. Way, agpadpada da, iti bestida. Siyak nakapalda aklang. Kit man anungay. Kaya't kumuti ka siya abistida. May mayat day tapaldam. Tada nakasurat, anagan mo, di tagayadan na. Mapan kunto isukat daytoy kini Marikwanang. No kaya nasukatan na. Apay kidinasan. Marikwanang, simangpit kan anaggapoy jay ilay. Damagam pa'y laang kat kitkitaan naklangaru daw. Nakita kayo ngamin itay kin ni Marimilyang anagpailay. Inuroray da ka, tako namin nagpaili ka mag. Agpaili ako mamag. Ngam nakita mo ngamin ngagpadpada kayo iti bestida kin ni Marimilyang. Ay wan, Maray, ginatang na di kapadpada ti bestida. Kaya't kumutikas ta bestida, Maray. Ay, awanan Isubli nga ron dito palda ginatang ka. Isublim manan. Di mo kunaan, asan na mabalain. Unay kamutin, Maray. Isublem, kat ko nam asinuratam day tagayadan na. Sinuratak tapno saan abigbigan dagiti karuba may. Saan mabalin nga ipasukat mo dayta? Ure agdarom ka, wano agreklamo ka. Saan mabalin? Ayan ni Kapitan Maray. Adday di barangay hall. Mapan ka ija ayan na. Nawaya kang agreklamo ijay. Ay! Nasakit ti ulo kada kayo kani Pari Badong. Apay ngay magkapitan. Tunggal ada reklamo yun. Dito'y lataayan ko ti papanan nyo. Kat siyempre si kangarod ti Kapitan. Ano sama? Sinuratam nga rodan ti bestida, isukat mo pailaan. Ay kat kartibo nun aji gumatang. Ay ustan, look, wen nyo ti tao. Ay, maudin da ito'y atulungan ka. Mauday, Kapitan. Kitay man, nagadupay ti nakapila nga agpatulong kanyak. Simingit ka manin. Itay da pa'y ang nakapila dagita. Ay. Kastaya. Wen! Ay saan mo nga isukat da ginatang mo apalda? Ta amangan no si kapay ti reklamo ni kagawad ko nang. Ay agruam ka. Ay na, Marituyan. Urean niya pa'y ti ar-aramidam nga agsirip-sirip dita. Jak sukatan dita sinuratam apalda. Sirsiri paglaang mat ano Ah. agong unget ka. Asino ko mati saan makaungat iti dayta nga style mau. Isungarod abal baliwa kun Maray.
Saan kun nga isukat, tabagay kumaday ito palda. Kita nay. Kat talaga mo't abagay mo. Sige man, agpusipos ka pa'y maminsan maray takita man. Ahap. Bakit Oray la agbalon maray. Wag. Mayat, maray. Bagay mo. Hay, sinuratam itinagan mo, ita ipasukat mo. Ay nanatoyang. Saan mo ngamin alukwen ti padam a tao? Tapakadadaanan, kan pakaibabain ang mailaday na. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagpigsalakit din titulonan. Ay, nakaamamak. Sapay awan payong ko. Ay, kalat mo't na nagtudo, idiagda akong dito tersena. Uray siya nga rudmaray. Awan mo't payong kaw. Agyan kayo dito yan. Aging ka, di na isardang ditudo. Ay, kasanunod din na isardang. Agyan kami latta dito. Kasanungay di pa nagluto may. Di na nga tagluto no awang kaya. Napanmut ije bangkang ni badungkaw. Indon sumangpag awan na luto. Gumatang kayong larong itipayong alakok May sama tipayong ko. Asino ay kada kayo tipabuluta. Ni maribanangan at igumatang. Tasyak timang bulod di tapayong mau. Imbagkin ni maribanang at ado ti kwartana. Tulungan dakman, Kapitan. Mapukpukaw di barito nga anak ko. Ay, kasano ang mapukpukaw? Ay, sus, kay nagpigsamit na rin titudo. Napanda ka nung arod nagbani sakbay ang nagtudo, Kapitan. Ay, agure ka. Ada kadua na anapan nagbani ti anak mo? Dagiti kaadalan na akaaruba may, Kapitan. Si Mang Puda, ngamdida magkadwa ti anak ko. Sa dino nga tinagbani itanda. Apa yung damdamagan no nagbaniitan dangkay. Kat ijay ayan ti lamas Ijay ayan ti danaw. No sa dino abanda Tilusupo ka anak baklan. Ijay sa kano asidag timburnal, Kapitan. Kasanuno idipinmig sa ti danong kat. Naanahod. Ay, saan kumamat pangasiyo? Intayo man biruka. Intayo ka ti birukan ang gay. Anya pa'y nga. Kasano ang masarakan tayo nga no di tayo matsapulan. Intayo nga roto ng gay. Agsisina tayo nga agbiraw. Barang masarakan tayo adagaw. Nadamag mo ka dahil ang mapukpukaw ti anak ti kaaruba da marikwana. Kahit napan nakadiimbagan ka ni parintay. Wag, mapan ka ka di makipagsapaw iti mapukpukaw mo ubay. Ay, agtudto daw. Naglamay. Ang mga kumaro man ti sakit ti tumang ka po iti rayuma. No sa dino kidimot at inapnapanan day jing ubay. Ay, mas dawak Apay, agbala. Kadi na mo ti dalan ng agaway. Di tay ammo ano niya tinapasamak na. Isuan na pan binirok da Kapitan kandagiti tanaw. No saan ko mga agtudto daw. Akit mapanak, Mike. Kaya't mo asawang. Kayat mo lang ti tumulaw no saan nga tutudha. Naglamin niya raw. Si kaman mo ti nakakaputi ang magmagna di takalintudwan. Mangipakita alaklakayan kan. Takabuteng mo ti babasa. Saan lang akabuteng? Masadutak, tanalamay.
Sigod ka day, nga aramid ti anak mo, ti maladaw nga agaway. Saan mo't kagawad? Sana ko mga agdanag no saan aday to nagpigsa tudo. Ay, sapay ko matawan ta, kasi napasama kiti anak mo. Madanagan nga rod kagawad. Tila nagdamdamaga ko, ngum kunadamot adida nakita. Ayan nga ruden nga, ay day nga anak mo. Uray ko man saan anapig sa titong daw. Inaksamo makipagbiro kagawad. Ay, saan? Tama nga no, uray si kakat may sagmak. Adamot na giti tanaw. Kadwada ni Kapitan. Sapay kumata masanakan dati anak to. Ay, makapadanaga talaga kagawad. Ay, adda ka mo tenkwaraw. Ayan ka din, Jiubay. Malamlam ni nakagawad. Umayak pa yung kape. Anya, kasano no kasapulan di ubin titulaw. Adda ka mo't gayam dito yung umayag ka pa, ay. Kasanaw, malamlam ni nakangaraod. Ay, madanagan una di akin anak. Ay, ang sangsangit ang gapo itidanag na. Isa na balay, tagbirbiro pa siguro dangkay. Tawan pa'y mat di tao eh. Ay, sikapot. Sikapay ti ubing. Ag surrender kan nga agsapon. Sigurado nga itong madamdama. At dan tumot ni Angkal, tamalamin mo't dahil dyan. Ay na, ay malaminak. Ang masapul ang masarakak tubing ta. Ay kasi, ay kumita at man iti babatirang tay. Barang na isarong kita baba. Oh! Ano dyan kut-kuti akong kumpet iti pustitirang tay? Di ubing tay dyan ah. Sa pa'y dakalan ti danaw. Saan ang makalangoy? Ang mga numaanod? Agpaarayatak! Hello, Kwarong! Hello, Angkal. Malamlamin kakadimay. May kagkabay. At napudot adanong dito barangay haul. Salbag kayo. Ada kay dita barangay hol nga kapkapay. Ay, darasan nyo ti umay dito'y rangtay, iti asidag ti pagadalan. Rangtay iti asidag ti pagadalan. Kanya nga iti aramidan tayo dito, Angkal. Ay, mangala kayo iti tali. Arayatan tayo ti ubing. Ha? Nasarakan yung ti ubing, Angkal. Ay, awadog ti adu sa lutsod. Mangala kayo iti tali. Eh, darasan nyo kunak. Ay, day, apay nagdardaras ka. Papanap. Ay, ayan titalitin wang yawan tay. Kasapulan ni Uncle Titalay. Na, an-anwan kumangay ni uncle mo, titalay. Basta ibagayon no ayan Titalay. Kasapulan unay ni Uncle. Ay, aday jay bantay, jay nuwang. Nakatalimot kan kwa na titalay. Apay ka, day. Yan timay. Awan ka di sa bali at tali di tawi. Arayatan mi siguro ti ubing Hay, awan mo ti amok atali dito, oy. Hey, ingkapadasan ni Marikwanag, ang mga nadala ko na atalay. Sige, di ta kayaon. Na, timarayan. Ay, adda nga tanti ubeng. Apay atalay ti sapulen da. Kasano? Kan apay ngay atalay. Ay, tay talimang kagawad. Ay, Na, mano amitro ti gatangam. Apay nga umanagsab ka. Ay, kasapulan ka nun ni Angkal. Arayatin mi ka no ti ubing ijerang tay. Ha? Ay, kasta aya. Ay, agori ka tayo nakalaan. Ay, di mo mat ngamin imbaga adagos. Darasam. Awan. Ay, Atoy, kwarog. Ay, makamu ka namang putad no kastano ka atidog ti masapul yu atalay. Darasam. ay, baklay kunday tao, kagawad. Ang mga nuatidog ti kasapulan ay, inakaon. Ay, apay nga ta atalay ti kasapulan da. Kasano da nga arayatan ti ubeng babaan iti talay. Di kwarog mo, tinakita nga agtartaray nga dawit na atalay maray. Ay, jak man maawatan, maray. Kunak no gumatang iti talay. Kunana akasapulan da kano ang mga rayat iti ubeng. Nukasta, nakita dan ti ubeng. Ay, saan ko pa'y nga mo, maray? Basta nagdardaras ni kwarog at dimawat iti talay. Mataranta pimanaw apaman anayawat kaw. Sa dino nga ta tinagturungan na. Basta sinurot na madeta kalsada ang nagpadaya. Ay, yung baglakit ding tayo sardeng na tinapig sa ato daw.
Ay, hun nga ron maray. Napigsa ti todo na itay. Kunaklakay no agbagyaw. Aw, Uncle. Anuwan ta ti talay. Makitang ti ubing akong kumput itipos ti tirang tayo di baba. Ha? Ay, yung bagtadalandok iti bakrang ti pustay akampatan na. Nuawan day ta, di pa'y naano tayo. Ay, italita ti murdong ti tali di tirang tayo. Tapag kaptam amapan iti ayan na. Tulungam akumput kayo iti tali nga umuli dito'y. Ay, oo, Uncle. Italita nga rodan dito yung tayo dito italay. Ay, Antay ta, naigalo tayo. Bumaba ako iti ayan na. ay agalwat ka. Tama nga numatin nagkamait. Sapay napaggas ti danom. Sige, Uncle. Op. Diyan ni Kwarog. Apay nga tatitali, taintaray ni Kwarog iti ayan kano ti ubing ama pukpukaw. Nutali ti impanda. Kawatan nga da iti baba. Iguyod da. Kasta ka day. Mas daaw kami nga rod kin ni Marikwanang no apay atali ti kasapulan da. Sa di nung nga tinakasarakan da. Saan nga mo ni Marikwanang? Basta napan kano nangalan ni Kwarog iti talikon kwa na. Imbagada mapandaarayatan ti ubayng. Asino nga tinakasara? Ay, no napanak ko maamangan no siya tinakasara. Adula aming nakalastog ka. Itatanasarakan da sa kagpalastaw. Dahil tangamin sa dumo kati agadaw. Ang mga no agpamerienda, di akin anak iji obay. No merienda na laing ka. Ngamidi ka sa pulanda ka. Ibagam amalamin ka tamasadot ka. Saan kumita trabaho day ta? Dayjay hindi ko raw. Asidugan iti ayan tubing. Ikimputan ti ubing iti talay. Ay, imbaglaki din ta adatali ni kagawad ko anang. No awan ngay. Di pa'y kat na ano din ti ubing. Naktangan akong kumput iti ayan tipos titirang tay. Dayjay. Ay, umaydan. Pakiredam ta pakinakam mo. Ay, nagtaraymat ni Kwarog anang ipan iti talay. Nakita ka nun inting ti ubeng. Ang kasapulan dati talay. Kasta ka di, Kapitana. Ayagyaman nakiti apo no nakita dan ti anak ko. Ay, aguray tayo laang ditoy. Umay da siguro inton malamdam Dakalayaman na kini Kapitan no kasta, Kapitana. Ay, sigurado ang malamin ni Inteng. Tama naglamlam men. Imbag ta nagbirok lata. Oray man naglamlamin kat sinarakusok na lata titudo anang biro kiti anak ko, Kapitana. Dakkel ti panagraam ko kini Kapitan. Tadi na sinardengan na binirog ti anak ko. Inaramid na laang ti pagrebengan na. Amumat ni Inteng. No pagrebengan na, aramidan na. Kasjay ati Kapitan, mapangnamnamaan, Kapitana. Itin mo ti kaputim iti ubeng tanay. Ay, akut ko ti marmar iti lamin na. Mapantayo iti barangay hall. Anto inti kaputi. Agkaputi ka ta mapantayaw. Jesus, nadroman sa tubig. Saan tinagtagtagari? Nakit niya, Uncle. Agasang, da medyo nabayag aking patitipos titirang tay. Pagkat ata nakita. No, Jackson ni Rep, ijay babatirang tay. Amangan mo di tayo na isalakan. Sapay naawanan kami ni tinamnama, Uncle. Napan kami kadag iti kakadwak iti barangay haul. Napan kami nagkape, iti malamin kami. Ay, dahi ta kapit, ipang pagrunay. Saan ka at ipanagbirok yun? Iswa saludo akan ka, Uncle. Dakkel manin apamadayaw ti malakamaw ka po iti kinamaingal maw. Saan ang napatag kanyak ti pamadaya? Di napatag. Kahit makatulong ha, kadag iti tatao iti masakpan. Ang yaman ako na Kapitan. Diyak pulos malipatan da ito yung inaramid mo. Ay, awan anyaman na. Ay, kasukatanan ti anak mo ta nakaro ti lamin na. Ang subli ang tuta subalitak titulong yung kanyak Kapitan. Sa anak adumaw dawat iti subalay. Pakaragsakak timangtad iti subalit, Kapitan. Na? Adda pundo nila kay ko nga stateside nga arak kan chocolate ije balay mi. Anya, stateside? Nga arak ko na?
Uwan, Kapitan. Ah. Ado ije balay. Oh. Inton sumangpet nila kay ko. Ado maninti sangpet na. Ha? Ay, kasta ka di. No para no danak iti arak. Kit mayat Uwan, Kapitan. Agsubliak, apaman amasukatak ti anak ko. Anya ti intajay inati ubing anapukaw. Kini Kapitan, maray. Inikan namot itinagado nga stateside nga arak. Ay iso malagayam apirmi nga isem ni Kapitan Adupay at ti chocolate kan talo araber shows nga intendakan ni inteng. Naggasat nga rod ani Kapitan. Ado ti inted ti babae kun kuana. Ay wan, kan inikan namot ni Kwarog. Taiso ti kadwa ni inting anang tulong ija ubeng. Pati ni Kwarog at damo inted na. Wan, Maray. Ay, nagragsak ni Kwarog. Tabaruman ng tirabor shoes na. Stateside pa'y. At ako mamit tsukuli mau no napangkatimulong anang biro kito ubeng. Apay, inikan ida, di ubing iti chocolate. Jay inati ubeng tinangtad. Inikan na dakwaro ken Kapitan iti istitsay nga arak. Rubber shoes ken tsukulit. Anya, inikan da ida iti stateside nga arak kin rubber shoes? Wen nga raud. No sana kimaro ti sadut mau. At ako mamit istitsay nga arak. Rubber shoes ken tsukuli mau. Ay, nagsayangan ti stateside nga arak kin rubber shoes. Sapay bot-bot ti rubber shoes ko to yang. Awan pa'y maigatangan. Agsadot-sadot ka mga may. Ay, sanay. Awang gayam tinasaya at agasat no sadot ti tao. Kunada nga raud, ano man nagtulong ka, maparaburang ka. Ngam no paidam ka, mapukawan ka. Ay natatabadong, pudno timbaga ni Nana Toyang. Saludo akmat kin ni Kapitan. Good job, Kapitan. Da kayo kin ni Kwaro. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalip may aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw! Ayan, Mau! Umay ka man dito'y kusina. Apay, aya. Ingka man gumatang di tatirsina ni Marikwanang. Apay, no sika kumangay. Na, kit-kita ang maglutluto ak. Sika, nakatugaw ka laang mag. Ururayag nga rod ang makaluto ka. Kasapulak nga rod ti Ricardo. Iso ti mapan mo gatangan. At titilistaan dagiti gatangan. Anya, Ricardo lang, ilistan pa lang may. Anya ti panagkungkunam kanya, kabaw. Tapno saan mo amalipatan na? Anya dagito yung listam ngay. Ay sus, di mo man mauawatan nun. Nakasurat dita. Tiping alaya, dos nga Wain, wain. Saan mo nga ulit-ulitin nga ibaga? Ayan na yung paggatang ko ngay. Dayta, 5 gasot. Mina. 5 gasot ko naman. Mala, mapanakaw. Darasama! Mayak man gumatang iti arak kin sigarilyo, maray. Sa bagay, aldaw mat, iso ang mabalen ti aglako iti arak. Apay, bawalin aya, maray. Nurabi ila ang abawal ti aglako iti arak. Aya. Antoy, ti bayad ka. Nay, ado ti kwartam itaa. 5 gasot ko naman. Wen, maray. Inigkanak ni tuyang ka. Igatang mo amin iti arak day tao. Ay, katwa na. Kasta ti panang dungo kanyak ni tuyang ka, maray.
Adda ka di kadwam dito'y paradaan, kwarag. Awan, tata. Napan nagitulod iti pasahero dagiti kakadwa ka driver. Ay kita ginumta. Ah, una, isumat lagayam nga daig mo nga arak. Kahit paginuman tangay. Ijay kumaawan ti makakita kay. Di talikawd. Awan ti makakita ka data dita. Mapantang araw dahin. Tapno makaaduta. Marikwanang, nakitam ni Badong Kaw. Kano imay gimatang iti arak dito'y tersinak. Arak, timay na ginatang. Wan, maray. 5 gasot di kwarta na. Ako na nga inted mo. Ay naglokon day jay abadaw. Apay aya. Linukunak manan. Ricardo ti kunak nga umay nagatangag. Ay sos. Kat arak mo ti ginatang na. Kahit sa dinungay tinagturungan na maray. Kalpasan na gimatang iti arak. Nagdiritso matanag na. Ay, sa dinungay ti pang biro kakenkwana. Tata betang. Kaslan na barte kakamatain. Saan ka pa yan nabartay? Sige lang, shot, kwarag. Na barte kakangarudain. Pag ko naman nabartagan, Makakangkantak matain. saan ka mabaling nga kanta? Eh. Ang mga no da makangagking ka. Apay ayan wada makangag. Kit nalaingak mo't nga kanta. Mangag ni Nana Matuyang. Ah. Maamuan na nga dak dito. Ewan gaya man niya. Ilam-lam mga gayam ni Nana Tuyang. Kahit ko talagang tiyag kanta. Sige lang, aginom ta. Ah. Mayam day ta kanta-kanta. Ay kit, una. No isuti ko na. Maray, saan ka pa'y anakaluto, kunam? Ay namaray, saan nga raw taimbaong ko ni Badong ko agumatang itirika daw. Ngam sa bali mo ti ginatang na, kat aging gaita, saan pa'y anagaway. Anya nga'y tiginatang na. Arak ka na, kuna ni Marikwanang. Ket, saan ka pa'y ngarud anangan? Saan pa'y amaray, takasapulak tilaya, asain kanda dumapay arika daw. Ay, nulaya, kas kadaasen, kanda dumapay arikadaw, adda dito'y balay. Ikan kalatan Ay na, agyamanak nga rod, ano kas tamaray? Ay, ginastos amin ni Badong ko jay inted ko alimagasaw. Ikam tumat ngamin iti dakkel agatad. Jay barya lang ati itid mo, tapno saan ang makapanunot nga aglukaw. Ay, shucks, samutan din na bartag, kwarag. Ah, Kunamitaya sana mabalinti mabartak. ay, nagadumay ngamin di ininumtan. Pag kunamita na bartakan. Ay, makakankantak butay. Agpada tangaruda na nabartaka. Takas tamot lang ti marikrik na. Ay, kitagkantata na. Una, figsan tatag kanta. Anyat klase ataw day ja akumparem. Imbaon dala ang amapan gumatang iti Ricardo. Anggam sa balimutan tinapnapanan na. Sino ti dakdaka matib akong pare? Ni Badong Da- Aging gaita saan kanupay anagawid. Ha? Napananangay. Birbirukan nga rod ni Marituyang. Ay naglukon day taataap. Napan kanu gimatang iti arak di tatersena ni Marikwanang. Ay, kita mantikas jay nga aramid na. Imbes arikado tigatangan na, ang arak matan. Napan siguro naglimang anaginom. Ay, di mo tultuladan da di akumparim Na, ada ayamat inararamit ko akasta. Ibagbagak laeng, tamangan nutuladam. Idi imbaon na mapan gumatang iti sabon. Insublik pa iti baryam. Oh. Yang saan mo't asabon ti ginatang mo? Ha? Ay, saan aya? Suka ti ginatang mo. Ay, ado nga minti pampanunutak. Iso an nalipatak. Na,
Iso adinak ikong kumpara ka ni pare Badong. Ta sa bali No saan pa'y laang nga agawid ni Badong Kaumaray. Mapana kun ag-report ijay pulais. Agawid day jay Maray, ay unayin adaanag mo aya. Kitjay ngay limagasot ko. Kasanaw, inutang ko pa'y day jay ijay bumpay ajak pa'y nabaybayadan. Ah. Hindi ko na sana pinagmasdan Na, ang iyong ganda. mangmanggag mo day jay Maray. Un Maray, At at hindi kan-kanta na mo. rin pinagsin pa. Apay, di mo maibusisan. Bawat ngiti Na. mong may gayuma. Lipat Badong Kau. Agjojowi da kan di kwarog. Kat madlaw an nabartekdan. Sigay, tatuntunot no sa dino ti pagkankantaan da Maray. Ijay sa laod. Saan Maray? Ijay daya. Ijay sa abagatan, Maray. Ijay amyanan siguro Maray. Na, nagrigat mo't atuntunan, Maray. Makaulaw. Ay, nabartek dansa. Tungan, anda nang kung agkankanta itay. Di aya. Kasang sangpat ko lang amin ta nag-itulodyak ti pasaheros ijiele. Tuntunag man no naggapuan day tangag kankanta. Saan pa'y ngamin kat anagaw awid ni Tatam Abadaw? Diyak matlaang nakit-kita iso na. Kano na ginumdan sa kinikwaraw? Diyak mat nasangpatan ni shit. Awan mat dito'y paradian. Ada mat dito'y tricycle na nga nakaparadiad to'y nga. Malatay nakbirukan ni Tatam Abadaw. Babay amon. Tano makitak ni tatabadong. Ibagak nga agawid nga diagus. Warag! Warag! Agri ka! Abaya, tatabadang. Saan ka di nga kankanta tay-tay? Gatuan, nalpasan na di kantata. Damaga nga ruking ka no nalpasan. Nakaturog akmatain. Ay, sandan sapay nalpas kang kanta ita. Pigsante aksaw tatabadaw. At maangot ko nga umas asidag dito'y ayanta. Ay, sas, mga nunin na namatuyang daytan. Aglamang ka nga rodan Ay, sa dinungat paglambagak. Hindi to'y sirok ti lamisa na pag-inuman ta. Sige, sige. Partakam, umas asidagan ti mga angot kao. Di na nga ta makita dito yan. Basta di takalatan sirok ti lamisaan. Awan ti makakita ken ka dita. At the magic day ta sirok ti lamisaan. Uy! Adya kayo gayam laang dito'y nga. Di mo pigsahan ti agsa utungan. Ay, unan niya. Way! Aglam-lamang mat ni tatabadyung dita si Rockte lamisaan. Ay, kung namin nunin na namatuyang ti umas asidag. Ay, katno, biro ka na ka. Ay, inakman ibaga nga adya ka dito likod ti paradian me. Ay, sana to nga. Ag-awit ka kanon. Ay, diyak kayat. Ginom tayo pay. Mapan ka gumatang iti ara ngay naman tayo. Ikang ka iti kwarta. Aram di mo ibagbagakin na namatuyang ah. Ay, sige. Naguray ka. Taitad ko king kajigatang ma. Ato ti kwarta ni Tata Badaw. Agawad, gumatangak man. Ay, apay nga itakalaan makita. Umay ka man dito, tungan. Ay ayaban na ka ni Kapitan. Ay, apay nga, kapitan. Eh, saan kan samot na makitkitan? Agpaspasa di ak gayam. Ay, anya gatangam. Eh, mabisidakin. Itayak pa nga agur-uray, iti mangilibre kanya. Ay, gumatang ka man iti merienda ta, tungan. Kuha nga, kapitan. Eh, kagawat ko nang, ada mangilibre kanya kun iti merienda. Ay katswerte ka Kapitan. Ay, ilibrik ni kapitan iti merienda ko naman. Ay, salbak. Ayan na ngayon, Jim. Baon ta gumatang iti ara. Uwan nga raw, Tata Badaw. Nagbayagan na napanggimata. Nayaw awan sa matain. Ang mga nun na itulad mo't kanya ka.
Kahit mo asawang, nayaw-awan ka, Mike? Napanggim mata nga ang binukbukudan nan. Ha? Ang mga no kasta ngagpaisaw. Nan to trinak ah. Kasmut lang nga iti inaramid mo kininana tuyang. Malang kasulutan ko araw. Nagmayat no, ada mangilibre kan ka iti merienda. Ay, mayat nga talaga. Kanayunak nga, gistambay dito itersi na ni kagawad ko nang. Ngam itala nga ada nang ilibre ka niya. Ay, siyak diata, kapitan. Di kwaro ngay, umaymat kumatag, palibre akin ko na. Ay, uwan. Sa bagay, adi pa mat kay di kwarta. Hoy, tungan! Ur-urain da ka kinitata ba daw? Uwan gayam. Anyang wun gayam, tungan. Imbaon mi nitungan nga umay gumatang iti arak ang kail. Imbaon nyo? Imbaon mi kinitata ba daw? Ayan na dayta aba daw. Ha? Kwa? Itay pa abir-birukan ni Tuyang. Ha? Ay, kwa? Kadwak nga agin inaw mang kail. Ay, ayan na, tay bagak nga gawid. Agdanda nagni Marituyang. Ay, di nagkuyutin na paray. Bayaman magnaak nga gaway. Nasken aguyo dun katapno mapilitan ka nga gawid. Hayak pa'y nga ron makawawit paray. Na! Saan ka makawawit, kitni? Nasipngitan? Wine, napudot pa lang ti ulo ni tuyang ko ita. Ay, basol mau. Apay ngamin adi mo ginatang ti ipagpagatang na. Ha! Datan dito'y balay mi paray. Na. Ay, Mare! Hu! Adan ni Paribadong! Ay, agyaman na kapitan. Tainyawid mo dito'y balay ni Badong. Una. Kahit panawan naklatan paray. Ay, anya pa nga ti aramidat. Ay, pang-urin na ni tuyang ko paray. Da. Di na laki may salakan ay. Ay, kat basol mo gayam. Ay, di tanggapin mo ang dusa mo. Umunag kan, Badong. Ha? Saan ka nga gungungit kanyak tuyang? Umunag kan kunak. Ay, sus. Delikado kan ba daw? Hagsagana kan. Ricardo jay kunak amapan mo gatangan. Ngam sa bali matinar aramid mo. Ay, kuhaan na yaw awanak nga ron tuyang. Kanya na yaw awan. Ah. Narigat ka di abiro kan jetersina ni Marikwanang. Kaadalaang mo di tasangwanan ti balay. Ay, una niya. Na, tamapan mo pa'y latan-awan. Sigsigaraduak lang. Ano tatayan na? Kas kalamang luklukaw. Ha! Inton maminsan, saan kan nga ibaon amapan gumatang? Tapay ngay. Si Kaki Dimay. Na minsan na lamot na yaw awan. Si kantagluto, tasyak ti mapan gumatang. Nay, hapay ngay. Baliktad sa Rumbang lang, sayang ti kwartak no si katibaon kaw. Ay na, tatabadong. Noan niya ti imbaon ni nanatoyang kan ka, iso ti aramidam. Tapno agin naawatan kayo na lang. Ala sigay! Didan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, ining kay panagdangag.